Sifak bawmhnak kong thlaici tuhnak he khat Rom 12 13 ah nan u nan nau a sifakmi kha an thil hrawm hna u ti, khualtlung kha tlun in onh hna u ti. Cucu sifak le ngakṭah kan bawmh lawng si loin khualtlung kha dawt i tlun in onh ding. Job pakhat a ngan pakhat pathum Job hi nichuahlei ram ah mi rum taktak mi ṭihzahmi ai chuah. Cu sullam cu zei ngakṭah le nuhmei hna ca pa ka si ti. Cun sualnak kha a mertak i Pathian a ṭihzahmi si. Cu ruangah nichuahlei ah khan na rum taktak ai chuahnak cu misifak le ngakṭah bawmh hna. Kaan Job 29 12 26 ah hin Job nih misifak caah an pa ka rak si ti cu kha ngakṭah hna caah an pa ka rak si ti, nuhmei nu caah an pa ka rak si ti, ngakṭah le nuhmei bawmhnak ah plus Pathian rianṭuantu hna ti. Mak pahra hlei sarih saza zungzal nunnak hmuh awk zeidah ka tuah lai ti marum pa kha na ngeihchia kha va zuar law misifak va pe hna ti pe ngam ti lo kha. Hi pa hi thluachuah hmu lo ti fiang tuk. Neihchiah zuar i misifak pek a duh lomi. Cun hmai ngakṭah ca nan tangka nan thilri rak hmang. Lamkaltu pahra pakhat pakul ah hin Rom ralkap Italy ralkap bu hautu Cornelius timi hi sifak a bawm takmi si. Cu a bawmhnak cu Pathian nih a philh lo i vancungmi a thlah i Peter an va au i an va auh tikah khan kha Thiang Thlarau an co, holh theih lo in holh, Jentail mi sinah Pathian rianṭuannak Thiang Thlarau cu nganpi na tlung. Cucu misifak a bawmmi pa Pathian a philh lonak ruang i rak chuakmi si. Galati paruk pakua. Cucaah ṭhatnak tuah kha baang hlah u. Nan ngol lo ahcun a theitlai nan zun caan kha pha ko lai ti kha. Ngakṭah na bawmhmi hna, Pathian rianṭuan mi hna na bawmhmi hna hi theitlai zun caan ra lio, hmai kum a ra ko, tuhnu kum nga ra ko, Pathian nan philh lo. Lamkaltu pakua 36, 41, Joppa khua a ummi hodah si Tabitha timi sifak bawmhnak ah a caan vialte dihmi Voikhat cu thi Peter ai Peter nih a nunter ṭhan i nun saunak kan Pathian nih pek. Zeiruang nun sannak chap ṭhan a nun ṭhan? Misifak bawmhnak a caan tampi rak hman ruangah kha nun sau hna na duh maw? Sifak ngakṭah bawm hna, nuhmei bawm hna. Timote kuat kha paruk 18 19 ṭhatnak tuah le thil ṭha tuahnak i rum le nun sian le thil ṭhenh sian kha nan chimh hna lai ti mizei nan tefa kha nu le pa hna na te na fa kha mileng hna dawt chim hna Pathian rianṭuantu hna thil pek chim hna khualtlung tlun inn te pawl onh te hna chim hna cucu thil ṭha bik an ro thil ah na chiam cu zei na tefa kha hi pawl ngakṭah bawmhnak Pathian rianṭuantu bawmhnak harsami bawmhnak na mawi ngakṭah bawmhnak a chim hna. Cucu lifestyle Khrihfa nun ah hai dawh taktakmi a si. Galati paruk a hme paruk pasarih Khrihfa phung cawnpiaktu a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a hrawmh ve awk a si ti kha. Cucaah kei Pathian rianṭuan pakhat in ka rak um tikah thil ṭha ka tonmi ka sifak ka bawmhnak hna ah zei ngakṭah pakhat ka cawm peng. Ministry pakhat ah he thlachiar te ka pek peng. Kan khuarami Pathian rianṭuan mi hna kut put lo le ka mawṭaw a chit lo le zan riah hrawng lo tlaksawng pe lo ka kirter hna lo. Ka family he ka zoh peng. Cucu hi Canada kum chung kum 20 chung ka comi thlaici ka tuhmi thil ka cawkmi leiba ka nei lo kei phei awk thluahmah tuchun ni tiang ka kal. Cucu thlaici ka tuhmi Pathian nih thluachuah a ka pekmi si. Phungchimtu 11 pakhat in pahnih na tangka cu chawlehnak ah hmang law nikhatkhat cu a miak na hmu te lai ti kha. Zeibantuk chawlehnak atu bantuk i thlaici tuhnak kha ngakṭah ah na tangka kha hmang, sifak bawmhnak na tangka hmang, Pathian rianṭuantu a tangka bawmhnak nikhatkhat cu a miak na hmu te lai. Let 30, let 60, let 100 in. Timote kuat khat paruk pahra tangka duh i ṭhatlonak phun kip chuahtertu a si ti. Pumh duh lo i ni sarih rianṭuan te pawl kha hmaan bak lomi kha tangka duh timi cu. Hi kan pawcawmnak bill pek hau a hmaan ko. Kha pawl bill na pek khawhnak dingah tangka duh tuk i pumh lo. Nai pum lo tikah cheuhra cheukhat na pe ti lo. Nai pum lo tikah na thawhlawm na pe ti lo. Na fast food na pe ti lo. Hmaan bak lomi si ma kha. Cu ta rak pum, na thawhlawm rak pe, cheuhra cheukhat nak rak pe, misifak nak ka bawm hna. Ka ka hin misifak a bawm le thlaici tuhmi hna pawl ka hin. Ka hin ka caan a dih caah a tanglei ka rak lai, ending ah ka rak kal lai. Minute 10 hrawng te caan ka nei. Thiang Thlarau nih na tuah dingmi in fianter hram seh. Zeidah na tuah awk si? Glory to God, glory to God. Kan donghnak ah statement pro zei ruang ah dah nai pumh lawmhnak bia na chim si. Pumhnak na kal tikah zei na put awk, na thawhlawm, na cheuhra cheukhat, na fast fruit. Kha pinah khan misifak bawmhnak le Pathian rianṭuantu hna bawmhnak le kha pawl kha kan Pathian caah thianghlim tukmi mah kha pinah khan hnubik ah thlaici tuhnak zeiruang thlaici na tuh hau le 60 zun hau le 60 na zun khawhnak dingah 30 na zun khawh 100 na zun khawhnak dingah sitfeih kha van tuh na hau. Rom 12 a me 13 na u na nau a sifakmi kha nan thilri hrawm ve hna law khual kha khual tlung on hna ti kha. Na sitfei tuhnak khi na u a nau harsami bak kha bawm hna pakhatnak. Cu hnuah plus Pathian rianṭuanmi hna sifak ngakṭah bawmh a herhmi hna ca khan na tangka kha van hmang. Cucu thlaici tuhnak a ṭha bikmi. Nehemiah pakua 21 kum 40 ramlak ah nan cawm hna i zeihmanh an bau lo te, an hnipuan kha a ṭet lo i an ke kha a phing lo te. Pathian nih a kan cawmtu taktak cu si. Na tangka kha van siang ngakṭah bawmhnak ah Pathian rianṭuantu hna caah an cawmtu hi kan Pathian si. Minung ting a leng ramcar ah kum 40 zohtu hna hi kan Pathian a si cu hi kum 40 chung a cawm hna cu man. Thaizing ah zeidah kei lah hi ka pek ahcun van ka hlah. A ṭha bik kha Pathian ca van pe, rianṭuantu hna ca van pe, ngakṭah hna ca van pe. Luk a ngan 22 35 Jesuh nih kan thlahnak ah zeital nan bau maw ti zeihmanh kan bau lo ti kha. Cucaah Pathian rianṭuantu pastor, ministry, evangelist pawl Pathian an thlah hna hin na thinphang hna an zohkhenhtu hna tu kan chimmi tampi hi na kalnak khua ah an in zoh lai tlun inn an in zoh hotel an in pek ti na vanlawng an phiak piak kha cucaah Pathian na auhmi hna rianṭuantu an auhmi hna ṭih lai ci zeihmanh bau lo in kan Pathian nan thlah khawh zeihmanh kan bau lo ti ko cu Jesuh thlahmi hna Pathian rian ṭuan hi rak ṭih hlah pastor ṭuan hi rak ṭih hlah ministry dir hi rak ṭih hlah evangelist kal hi rak ṭih hlah Johan lei thum pakul truly truly I said to you biatak kan chimnak kan fialmi na tlun in rak onmi cu keimah an konmi si te Kha cucaah Pathian rianṭuantu nan khuapi phami hna kha tangka pe lawng rak kirter hna hlah. Ngakṭah kha tlun in on lawng um hna hlah. Ngakṭah bawmh herhmi kha pe duh lo rak um hlah. Traffic ah na motor dir na pawngkam i awk na lumen halmi na kha zoh sawsawh hna hlah. Fang nga te fang hnih te an nih caah a ṭhahnem tuk kha rak pe ve hna. Thiang Thlarau in fianter hna zeidah na tuah awk, zeitindah na tangka na hman awk, zeitindah na thlaici na tuh awk. Na pawngkam ah awk nei lomi rawl an halmi hna kha vawlei ṭhatnak bak si kha ka pawl ka rak tlolh hna. Timote kuat khat a ngan paruk 18 19 ṭhatnak tuah le thil ṭha tuahnak i rum le nun sian le thil ṭhenh sian kha nan chimh hna lai ti mi zei nan tefa le na tu na fale kha na Lai phunglam chimhnak in na Lai thil kong chimhnak in a ṭha deuhmi cu ngakṭah bawmh kong kha an thi a ronh hna. Pathian rianṭuantu hna bawmh kha an thi a ronh hna. Ṭhatnak tuah kha an thi a ronh hna. Come on, Khrihfa mi hna. Thiang Thlarau nih na tuah dingmi in fianter hram seh. Luke 12 33. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu misifak ṭhen hna u ti kha. Na tangka hleivuang kha zeidah na pek awk hna, misifak hna na pek awk hna. Bawmh a herhmi nangmah khua theng ah si lo, nangmah ram theng ah si lo, sifak ti kaa kip ah na pek khawh. Kei Africa ngakṭah ka cawm. Ministry khuadang ah ka ram theng ah ministry ah ka pehtlaihnak thlachiar te ka pe hlei lo. A vawlei ṭhatnak te ka zoh. Cu tikah thlaici na tuh tikah a vawlei ṭhatnak te kha zoh zia rak thiam. Korin kuat hnih a ngan pakua hme paruk pasarih hi philh hlah u. Thlaici tlawmte tuhmi nih cun tlawmte an tu lai. Tampi tuhmi nih cun tampi an zun lai. Zeizahdah na ngamh thlaici tu ah? Za 30, 60, 100 pinak zeidah na ngamh rih? A let 100, a let 200, let 300 in Pathian nih an pek khawh rih. Na thinlung put kha si, zei bantuk thinlung he dah thawhlawm na pek, zei bantuk thinlung he dah cheuhra cheukhat na pek, zei bantuk thinlung he dah Thinlung hmaanmi in thawhlawm le cheuhra cheukhat nan na pe maw? Na khuadang hna na cheuhra cheukhat hi zuang sual maw? Ka thinlung ṭhalomi cu na thinlung kha zohmi si Pathian nih. Kan donghnak ah tuni kan ruahmi zumhnak thlaici tu timi chungah title lawmhnak biachim hi na thawhlawm peknak siseh, lawmhnak biachim hi na cheuhra cheukhat siseh, na lawmhnak chim hi na fast food siseh, na lawmhnak chim hi misifak na bawmhmi hna siseh, na lawmhnak chimmi hi Pathian rianṭuanpi hna na bawmhmi hna siseh, na lawmhnak chimmi kha cheuhra cheukhat in van pek sawsawh lawng si loin thlaici in van tu hi vialte hi le 30 na co khawhnak le 60 co khawh 100 na co khawhnak le glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh, kan i lawm tuk hringhran. Donghnak ah khamnak ka rak tuah lai. Ka hin cheuhra cheukhat pemi hna thawhlawm penak kong, misifak bawmhnak kong, thil ṭha tuahnak kong, thlaici tuhnak kong kan rak chimmi vialte ram thok kan dongh tiang a kan kilveng i a kan zohkhenh i a kan littu, a kan bawmtu, kan philhmi a kan theihter ṭhantu, kan chim dingmi a kan philhtertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Oh, glory to God, glory to God. Na nunnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiatakmi daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lo in dinzia thiamnak hmu ṭhan. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian na kan serpiak cang cio. A kawlhawl zia, a hmuh zia, a tinco zia, a hman zia thiammi innchungkhar pumpak Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thluachuah kan pek ṭhan hna. Glory to God, glory to God. Amen, amen, amen.